Kota Witir nyang akan geutanyoe laksanakan Ramadan di masa nyoe. Meunan cit hana tuwoe seulaweuet dan salam geutanyoe keupada Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba umat nyoe dari alam merah keupada alam nyang berrahmat. Bak malam nyang berbahagia nyoe, yaitu malam 2 Ramadan, insya Allah, geutanyoe ka geubri keuseuhatan dan keuseumpatan ka dapat tahadiri bak malam nyang berbahagia nyoe, yaitu sama-sama geutanyoe ka tunaikan saboh buku paling jroh nyang ka tunaikan bak agama nyoe. Teuma bak keuseumpatan nyoe, lôn tuan selaku mengisi kekosongan, berhubung syedara geutanyoe Teungku Mukhtar dalam keadaan kurang sehat. Teuma bak keuseumpatan nyoe cit, pertama sekali lôn ingin lôn peugah bahwa dalam geutanyoe ibadat nyoe, nyang pertama sekali keujujuran, keutaatan nyang, dan nyang paling utama adalah geutanyoe secara keikhlasan. Nyang pertama, geutanyoe dalam ibadat nyoe nyang beutôi sagai istighfar. Ho tajak mantong, peue peubuet tapeubuet mantong di bawah istighfar, ada jih geutanyoe bèk tuwoe-tuwoe. Syufaat istighfar nyan na saboh riwayat nyang akan lôn peugah nyan bahwa Imam Hambal, Imam Hambali, gobnyan tanpa geuduga-duga, tanpa geusangka-sangka nyang bahwa bak seumalam geumeulumpoe ingin geujak bak nanggroe Basra, yaitu u Irak. Dalam peumikiran gobnyan hana dalam até gobnyan nyang bahwa akan geujak keunan. Teutapi lam até nyang paleng reunong, lam até nyang paleng dalam nyang bahwa kon teuga keuluwarga geumeulumpoe tapi geuyue jak. Hingga pahingga gobnyan geucok isytihar nyang bahwa geujak keudeh u nanggroe Baghdad, yaitu hana teupeue, hana tujuan. Nyang pertama kali adalah bagaimana perkembangan agama nyang na daerah Irak. Teutapi begitu óh troh keunan u Irak nyang bahwa gobnyan ka malam, bak geugeudeh dan geuseumayang bak masjid, lheueh geuseumayang gobnyan ka teungoh hék dalam perjalanan cukup jiôh nyang bahwa gobnyan leubeh masjid geuutri. Han geubri tinggai lam masjid. Geukheun lé peumimpin masjid, "Ya ureueng tuha, ya ureueng tuha, droen hana éh lam masjid. Droen harôh neuteubiet bak masjid nyoe." Gobnyan hana geupeugah droe. Soe nyang seubeunajih Imam Hambal nyan hana geupeugah droe. Dalam até gobnyan tapi na istighfar droe. Begitu óh lheueh geuteubiet, geuéh lah ban bak dua, nyang bak teras. Begitu trok bak teras, nyang bahwa geukalon lom lé beuleue masjid nyan nyang bahwa ureueng tuha nyan mantong geuéh hana geutuwai bak masjid. Geuutri lom. Geukheun lom, "Hai ureueng tuha, hai teungku hai, nyang bahwa droen hana tinggai bak masjid nyoe." Saking keucewanya, gobnyan hana, dan hana geupeugah droe. Pakon jiutri hana geupeugah droe, memang gobnyan mantong dalam istighfar. Keubeutulan begitu ban geujak na 7 langkah geujak dari luwa masjid nyan nyang bahwa geukalon lé sidroe ureueng nyang ahli beugöt kueh. Geukalon lé gobnyan buet ureueng nyan óh lheueh geupeugöt kueh lagèe na di buleuen puasa, kueh untuk berbuka puasa dan kueh untuk gobnyan sinan mantong beucahya bak kueh nyan. Keumudian geuhôi, "Hai Abu," nyan istilah bahasa geutanyoe, "Hai Teungku, keunoe jak bak teumpat lôn, walaupun teumpat ubit nyoe jeuet neuéh droe." Jeuet neutinggai droe. Lôn kalon droe bunoe nyang bahwa begitu lôn seumayang, droe han geubri éh bak masjid, han geubri éh bak masjid, di luwa masjid pih han geubri. Maka bak teumpat lôn walaupun ubit lôn bri. Demi droe salah sidroe musafir ureueng dari jiôh. Keumudian hana pikir panjang nyang bahwa Ahmad bin Hambal langsung geudekati ureueng aneuk muda nyan nyang lagèe buet kueh, geuduek dan geulakèe istirahat. Gobnyan teulingoe. Begitu ban iwoe teupông bak abah aneuk muda nyan nyang bahwa hana tuwoe-tuwoe jih, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Tapi astaghfirullah. Kemudian gana ban teungeut, ban teungeut, teungeut. Begitu ban jaga, ban jaga, aneuk muda nyan mantong teungoh teuga kueh, mantong bak abah jih, "Astaghfirullah." Kemudian hai geukheun até, Ahmad bin Hambal nyan geutanyong bak aneuk muda, "Ya aneuk muda, gata lôn kalon tapeugah aneuk maka tapeugah kueh, tapi takheun astaghfirullah, astaghfirullah. Pakon takheun nyan tadi?" "Ya ureueng tuha, ilôn lôn ingat bak saboh kitab, lôn baca kitab nyang geukarang lé Imam bin Hambal. Manfaat dan kelebihan astaghfirullah nyan luar biasa. Makanya lôn lôn amalkan. Poh ka di gata ka teutab amalkan nyan peue na kelebihan." Insya Allah kelebihan jih geukheun lé aneuk muda nyan nyang bahwa peue nyang lôn peubuet na keubeurkatan, peue lôn keureujakan na keubeurkatan. Nyang bahwa nyoe seubeureulée peue nyang ingin gata cita-citakan nyang bahwa deungon takheun astaghfirullah nyan, tabi-tabi. Ya ureueng tuha, lôn ka lôn ikrar sidroe, ka lôn hajat sidroe nyang bahwa lôn niet that lôn meurumpok ngon sapat péng nyoe, lôn that meurumpok ngon Imam Ahmad bin Hambal. Karena nyan idola lôn dan gurée lôn, lôn lôn pelajari kitab gobnyan, gobnyan hana lôn turi. Kemudian begitu ban geudeungoe pembicaraan aneuk muda nyan nyang bahwa saking jih teuingat-ingat that ureueng keu gurée, yaitu Imam Ahmad bin Hambal, gurée Imam Ahmad, langsung geuwoe lé Imam Ahmad bin Hambal, geulangkong, "Nyoe keuh ulôn, nyoe keuh ulôn nyan." Nyang bahwa nyang gata cita-citakan nyang bahwa Imam Ahmad bin Hambal nyoe keuh nyoe, Allah nyang jak lôn keunoe, Allah nyang peurumpok lôn gata. Maka jih lôn cok iktibar, lôn cok saboh hikmah jih. Begitu pakon lôn diuté lôn bak meuseujid, pakon lôn han jibri meuseujid, pakon deungon istighfar gata maka ingin meurumpok ngon lôn. Maka bak malam Ibrahim nyoe, karena lôn kon jatah lôn lôn jih, geuakhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.